Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv saum huab cua sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub ntawm no tseem npaj tau ib txoj qub dab neeg ntawm no coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua. Es txoj hnub no kuv yuav muab tham muaj lub npe hais tias zaj los yuav yawg Kub tus ntxhais no. Kuj yog ib txoj qub dab neeg uas tau tshwm sim ntev niaj ntau xyoo dhau los lawm. Es kuv muab tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, laug caij laug nyoog mus ib nyuag pliag tom ntej no. Thaum ub ces txawm muaj ib tug yawg lub npe hu yawg Kub no. Tus yawg Kub ntawm no mas nws muaj hnub nyoog thaj tsam ntshe yuav yog li 50 tawm xyoo ntawd lawm ntag. Yog ib tug neeg uas tsis tshua rog yuag tsawv tsawv, tab sis tus yawg Kub no mas txawj txawj luam dej na, thiab kev nrhiav noj nrhiav haus rau nruab deg ces yog ib tug keej keej tag kev, tsis hais mus cuab ntses mus ntaus ntses, mus tua ntses rau hauv hav dej los yeej keej tshaj plaws. Ces yog li no, tej neeg zej zog cov txiv neej ces lawv yeej paub paub yawg Kub. Yog kev mus nrhiav noj hauv hav dej xwb ces yog yawg Kub tsis mus ces lawv yeej hais tias, o, yawg Kub tsis mus ces peb tsis tas mus li, peb mus los yeej tsis tau noj. Ho yog tias yawg Kub mus no ces cia siab thiab ntag. Ces nws yog ib tug txawj txawj muab ntses. Ntawm lawv lub zos uas lawv nyob ntawd mas txawm muaj ib tug niam dej loj loj, tus niam dej ntawd lawv hu niam dej Nab Qhas no, uas yog tam sim no nyob rau ntawm lub xeev Luam Phab Npas. Raws li neeg zej zog hais mas tus yawg Kub ntawm no hauv nws lub tsev mas poj niam me nyuam xwb ces hais txog kev noj ntses xwb ces nws yog ib tug neeg uas nquag nrhiav ntses coj los noj ces lawv lub zos lawv yeej nyob ze dej loj thiab. Ntses xwb ces qha tsheej niag tsuav ntxaij li ntag. Ces tus yawg Kub ntawm no mas yog ib tug neeg nyiam nrhiav noj hav dej na, hais txog ntses xwb ces tseev noj li ntag. Poj niam me nyuam ces yeej noj ua tshaw ua hmo li ntag, noj noj rhuav tag tsis xav noj li ntag. Tus yawg Kub ntawm no mas nws yeej muaj me nyuam coob coob thiab, thaj tsam ntshe yog tsib rau leej ntawd. Cov ces lawv twb mus muaj neej tag lawm, tshuav ib tug tub ntxawg thiab tshuav ib tug ntxhais ntxawm. Tus ntxhais ntxawm lub npe hu ua Dej Si no, yog ib tug zoo zoo nkauj nyob rau hauv lawv lub zos no thiab. Lub caij ntawd mas yog lub niag caij uas ntuj nqis nag uas lub niag rau xya hli uas ntuj los nag ntawd. Ces txawm muaj ib hmo ces yawg Kub txawm hais rau yawg Kub tus poj niam hais tias, tau ob peb hnub no lawm thiab ces ntuj los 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 nag tsis pom qab yuav mus dab tsi ces yawg Kub mus rau puag nram hav dej rau mus nrhiav ntses seb puas tau ob peb tug ntses coj los noj, tau ob peb hnub no nqhis nqhis ntses lawm. Ces yawg Kub tus poj niam txawm hais rau yawg Kub tias, koj txiv, ntses xwb ces peb twb noj tas li, kav liam tsis mus. Ntuj los los nag thiab nplua nplua thiab dej loj loj, dej daj daj, kav liam txhob mus. Yawg Kub txawm hais rau yawg Kub tus poj niam tias, nyaj tsis ntshai thiab, ces nws mam mus yaum seb puas tau ib tug txiv ntxawm uas nws luag mus. Ces txawm hais li ntawd. Yawg Kub txawm mus yaum yawg Kub tus txiv ntxawm, ces tsis khoom lauj, ces yawg Kub txawm rov qab los tsev. Ces yuav tsaus ntuj lawm, ces lub caij ntawd mas lawv cov muaj muab ntses li no mas lawv yeej paub hais tias los ib puas nag no mas muaj muab ntses. Yawg Kub thiaj li tias, koj niam, li cas los niag txiv ntxawm tsis khoom ces kav liam tso, nej nyob na, nej nyob tso, kuv mus ib chim kuv mus kab ntses kab qav seb puas muaj ntses muaj qav tso, ib chim seb puas laib li cas kuv mam rov qab los. Ua li mas koj txiv, yog koj yuav mus ces ua tib zoo saib. Lub caij no los ntuj los los nag ces pob zeb nplua nplua thiab ces mus los yus ib leeg xwb ces ua tib zoo saib, txawm hais li ntawd. Yawg Kub txawm tuaj mus rau puag nram tus dej loj. Tus dej no mas yawg Kub yeej ib txwm hais tias tuaj mus ntaus ntses tuaj mus muab ntses. Ces yawg Kub kuj hais tias muaj ib lub niag vas thiab. Ces lub caij nyoog ntawd mas yawg Kub txawm mus ntaus ntses ces ub tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj ces kab teeb uas ntaus ntses xwb ntag. Thaum ntawd ces txawm tau ntaus tau ntses thiab kab kab tau li ob peb tug ntses, thiab kab kab tau ob peb tug qav lawm. Yawg Kub mas yeej kwv rawv ib rab phom Hmoob thiab, yus ib leeg mus li no xwb ces tsis tau luag, ces txawm kwv ib rab phom Hmoob thiab. Ces ntshe thaj tsam ntawd mas ntshe yog li 9 moos 10 moos ntawd lawm ntag, ces tsaus tsaus ntuj heev lawm na. Yawg Kub txawm los los ua cas tab tom yuav dhau ntawm tus niam dej loj ntawd uas yog txoj kev yuav ncaim ntawd ntag. Ces ua cas yawg kub kab teeb mus rau tom ntej ua cas ci nplas ne, npab, yog qhov muag qav los yog qhov muag dab tsi ne, yawg kub thiaj li tsom teeb zoo saib. Ub, yog ib tug nab daj los sav, ci hob tod tuaj hov, tib tug cas loj loj tav kev tod. Ces tus nab daj ntawd mas ntshe thaj tsam ntshe luaj li kav npab na, luaj li cov neeg laus kav npab ntag, yog ib tug nab daj loj pw thaiv kev tod. Ces thaum ntawd yawg kub kuj tsis nco qab xav dab tsi thiab, nws thiaj li tias, zaum no ces tej zaum yog pluag qab lawm ntag. Yawg kub txawm hle kiag rab niag phom ces txawm muab rab niag phom Hmoob coj los tso ncaj ncaj lub niag taub hau tib teg rau ua nws niag nab ntawd nti nti rau nram qab ke lawm. Ces yawg kub tsom teeb ces ub, niag nab ntawd xyab xyab rau nrad lawm. Yawg kub los ib leeg ntshai ntshai thiab niag nab ntawd ces loj loj ntev ntev na. Yawg kub saib mas niag nab ntawd yeej tuag lawm. Ces yawg kub txawm rov qab los mus rau puag tom zos no. Ces txawm los mus txog rau tom no ces twb lig lig ces txawm los mus pw. Ces tag kis ntawd ces nws pab nws tub sawv ces thiaj li tias, koj niam, nej sawv ces muab cov qav thiab cov ntses no ua rau nej noj tso, kuv mus nram txiv ntxawm lawv nrad thiab. Nag hmo kuv los puag tom kev tod kuv tua tau ib niag nab pov tseg puag tom kev tod lawm. Es koj tsij ua tshais rau cov me nyuam nej noj, kuv mus nram txiv ntxawm lawv tso, seb lawv puas nrog kuv mus saib niag nab. Txawm ua li ntawd, yawg kub txawm tuaj rau nram tus txiv ntxawm ces txawm hais tias, ub, nag hmo nws mus ntaus ntses thiab kab qav los txog puag tom kev tod ces txawm tua tau ib tug nab daj rau tod lawm ces ib leeg ces tsaus tsaus ntuj tsis tau luag mus cab, es seb lawv puas nrog nws mus cab, yog mus cab los coj los ua noj mas ntxim yuav qab na, tus nab ntawd mas loj loj. Ces lawv txawm tuaj mus txog rau puag tom qhov nag hmo uas yawg kub tua tus nab daj ntawd. Ces ub, saib zoj ua cas nroj mas vau tag rau nram qab ke li ntag. Ces lawv txawm ob peb leeg thiab lawv txawm mus fawb na. Ub, tib tug nab daj mas loj tsis loj li lauj. Nag hmo yawg kub saib mas luaj nkaus caj npab tab sis hnub no ces luaj nkaus cov neeg laus plab hlaub ntag. Ub, yawg kub, koj tus nab no mas loj tag tag li lauj. Ces lawv txawm muaj ob peb tug txiv neej ces lawv txawm muab niag nab ntawd luag coj los rau puag tom zos no. Ces txawm muaj ib tug laus neeg tuaj pom no na, ces nws txawm hais tias, Ub, cov me nyuam, ua cas nej ho yuav mus muab tau tus nab no los es nej tsis ntshai tsam ib pliag yog zaj los? Txawm hais li ntawd. Ces lawv txawm tias, Nyaj yuav tsis yog, niag nab daj xwb ces nyaj yuav tsis yog. Ces txawm hais li no rau lawv. Ces lawv txawm muab niag nab ntawd coj los ua noj no na, txawm los faib ib leeg qho me ntsis coj los ua noj, coj los qha tag ces ub, noj niag nab ntawd tag qab kawg thiab, kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces twb nyob nyob los mus txog rau thaum lub niag, ntshe lub niag 10 hlis ntawd lawm ntag, nplej twb pib txhawv lawm ntag no na. Ces txawm muaj ib hnub ces ua cas yawg Kub txawm ua npau suav, txawm muaj ib tug txiv neej yawg laus tawm lawm thiab ntag. Ua cas koj yuav muab peb tus me nyuam tua koj tsis hais rau peb li? Ces yawg Kub txawm hais tias, Kuv twb tsis tau tua nej tus me nyuam ne, kuv twb tsis tau tua ib tug neeg npog nroj ntsuab qhov twg li, cas nej yuav hais li ne? Tsis tau li ntag, koj yeej muab peb tus me nyuam, peb tug tub tua lawm, peb tsis zoo siab rau koj na yawg Kub na. Yog koj tsis nrog peb hais tej plaub tej ntug no ces yeej yuav tsis tag li ntag. Ces yawg Kub txawm nrog lawv sib cav hauv kev npau suav hais tias yawg Kub yeej tsis tau tua ib tug neeg npog nroj ntsuab nyob rau qhov twg. Yog lawv hais li ntawd rau yawg Kub ces yawg Kub yeej tsis zoo siab li ntag. Ces yawg Kub txawm tsim los npab ua li cas yuav mus npau suav txawv ua luaj li no li. Ib txwm laus neej li no twb tsis kheev muaj plaub muaj ntug, tsis kheev muaj xaiv muaj lus, tsis tau tua ib tug neeg npog nroj ntsuab rau qhov twg na, ua li cas leej twg es yuav los mus npau suav li no rau kuv? Kuj tsis xav dab tsi thiab. Ub, tau ob peb hnub tom qab ntawd tus txiv neej qub rov qab los hais rau yawg Kub hais tias, Tsis tau li ntag, rau qhov yawg Kub muab lawv tus me nyuam tua lawm mas lawv yuav tsis zoo siab rau yawg Kub li ntag. Ces yawg Kub lawv txawm sib hais hauv kev npau suav. Ces lawv txawm hais tau ib ntus no yawg Kub yeej npau suav phem phem na. Npau suav hais tias lawv yuav los coj yawg Kub, npau suav hais tias lawv yuav los coj yawg Kub mus hais plaub vim rau qhov yawg Kub tau tua lawv ib tug neeg npog nroj ntsuab lawm. Yawg Kub mas yeej tsis tau tua li ntag. Ces tau ib ntus no yawg Kub los kuj tsis pom qab yuav piav qhia leej twg thiab. Ces txawm muaj ib hmo na, Yawg Kub tus ntxhais ntawd mas yeej tham tau ib tug Hmoob nyob rau kev deb lawm, yeej xav hais tias muaj lub tsiab peb caug noj tsam yus los yuav no. Ces txawm muaj ib hmo, hmo ntawd ces los nag xuj xuav, lub niag caij ntawd mas los nag rau nplej txhawv, ces txawm los nag xuj xuav. Ib tag hmo dua lawm ces txawm los ua npau suav rau Yawg Kub hais tias, Yawg Kub, ua li no Yawg Kub, koj muab peb tus neeg tua npog nroj ntsuab lawm. Tam sim no koj tsis kam nrog peb mus hais plaub los kav liam, tab sis peb thov koj ib tug nkauj npua dawb, koj puas kam? Yog koj kam koj tus nkauj npua dawb ntawd rau peb lawm ces peb mam tsis ua plaub ua ntug rau koj. Txawm hais li ntawd rau Yawg Kub. Yawg Kub txawm hais tias, Yawg Kub xav xav, Yawg Kub txawm tias, ab, neeg nkauj npua xwb ces yeej muaj ob peb tug nkauj npua thiab no na, tab tom zoo ua neeb kho thiab. Ab, yog neeg nkauj npua xwb ces nej coj nej mus es tsuav nej txhob los thab kuv, tsuav nej txhob los zes kuv lawm xwb. Ces lawv txawm sib tau loo na, ces Yawg Kub txawm kam tus nkauj npua dawb rau lawv. Ces lawv txawm hais tias, Ua li no Yawg Kub, yog hais tias koj kam koj tus nkauj npua dawb rau peb lawm ces txij hnub no mus peb yuav tsis hais koj, peb yuav tsis los coj koj mus nrog peb ua plaub lawm, es tsuav koj kam koj tus nkauj npua dawb ntawd rau peb xwb. Txawm hais li ntawd, Yawg Kub txawm tias, Yog tus nkauj npua dawb xwb ces nej yuav yuav los nej coj nej mus, nej yuav tsawg tus los nej coj nej mus li ntag. Txawm hais li ntawd, ces lawv txawm zoo siab, ces txawm ua tsaug rau Yawg Kub ces lawv txawm mus lawm no na. Nyob los tau ntshe plaub tsib hnub tom qab ntawd xwb ntag, ces Yawg Kub tus ntxhais no thiab nws tseem muaj ib co phooj ywg, hnub ntawd yog ib hnub tshav kub kub tas zog na, ces lawv txawm sib yaum hais tias lawv mus da dej, mus ua si, cov niag hluas nkauj hluas nraug, me nyuam hluas nkauj hluas nraug, sib yaum hais tias mus ua si rau nram hav dej no na. Ces lawv txawm mus da niag dej nrad no na. Mus ntawm lawv zos rau nrad mas yeej deb tsawv thiab, tab sis cov me nyuam yaus, cov uas tub hluas ntxhais hluas no ces lawv yeej ib txwm mus da dej, mus ua si, mus sib thab los mus ua si nrad da dej ib chim ces mam los. Hnub ntawd yog ib hnub tshav tshav kub no na. Ces lawv txawm mus da da dej ces ua ciav Yawg Kub tus ntxhais ntawd lawv txawm mus da da dej ces cov niag phooj ywg lawv pheej, cov niag tub hluas ntxhais hluas mas pheej plam plam, ces pheej tseem ua luam dej ploj dej, ua luam dej ploj dej. Ces lawv ua ua luam dej ib chim ua cas ib nyuag pliag zoj, ua li cas lawv mam txheeb neeg, ua li cas tsis pom niag Yawg Kub ntawd niag ntxhais lawm. Ces lawv mam sib tw nrhiav lauj, ua cas tsis pom lawm, es dua twg lawm? Ab, puas tas peb twb ua luam dej no xwb ne, yog nyob ces yeej nyob no xwb ntag, es ho mus rau qhov twg lawm? Ces thaum no lawv mam pib ntshai pib nrhiav lauj. Ab, puas yog hais tias nws khiav los mus tsev lawm nws tsis qhia peb, yeej tsis tau los, yeej tsis tau tawm na, sawv daws ua ua luam dej no, es cia li pawv lawm xwb ntag. Thaum no ces lawv pib ntshai na, pib ntshai ces lawv txawm pib uas tawm los rau nraum ntug no tag ces ua nrhiav nrhiav tom tom los tsis pom tus ntxhais, Yawg Kub tus ntxhais ntawd los lauj. Ces thaum no lawv thiaj li mam los rau puag pem zos no, thiaj li mam los qhia, los nrhiav puag pem zos no seb puas pom. Thaum lawv los nrhiav pem zos no tag los tsis pom Yawg Kub tus ntxhais no. Ces hnub ntawd pho dis hais tias Yawg Kub thiab Yawg Kub tus poj niam thiab nws tus tub lawv mus teb lawm no na. Ces hais tias hnub ntawd mas tus ntxhais zoo nkaus li kub kub taub hau ces kom tus ntxhais nyob tsev zov tsev. Ces cov niag phooj ywg tuaj muab yaum ces lawv txawm tuaj mus da dej lawm xwb no na. Lawv twb tos tos ntshe tsaus ntuj ntawd lawm ntag. Ces Yawg Kub thiab Yawg Kub tus tub thiab Yawg Kub tus poj niam lawv mam los pem teb los. Ces cov niag phooj ywg mam qhia rau tias, Tag kis no tuaj nej tsis nyob tsev lawm ces peb coj nej tus ntxhais mus da dej no, mus da da dej ces txawm thiaj li pawv nws lawm. Ces peb xav hais tias nws los tsev no peb los nrhiav tag pem tsev no los tsis pom, peb rov qab mus nrhiav nram hav dej los tsis pom, tsis paub xyov nws mus dua twg li lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ces Yawg Kub thiab Yawg Kub tus poj niam kuj ho ntshai thiab kuj ho txhawj txog tus ntxhais kawg nkaus. Es yog ua li cas li cas tiag, lawv thiaj li tham li qhov puag ta hais los ntawd. Ces thaum no lub ntuj los twb yuav tsaus lawm thiab, Yawg Kub thiaj li ncaj qha mus thov tau ob peb tug kwv tij uas lawv txawj txawj luam dej thiab. Yog hais li nej hais ces ntshe yog nws poob dej lawm xwb, nws tsis keej luam dej thiab, ntshe nws mob taub hau ntshe nws poob dej lawm xwb ntag. Ces lawv txawm tuaj mus nqis na, ntawm qhov uas lawv da dej ntawd muaj ib lub pas dej nyob rau nram qab loj loj ntsuab xiab. Lawv txawm tuaj mus nqis ces lawv tib co keej keej luam dej mus saib tag qab thu los nrhiav tag lub pas ntawd lawv yeej tsis pom. ces dej loj li loj rau puag nram ub lawm xwb ces tsis pom qab yuav nrhiav li cas. Yog poob no ces nws yeej yuav tsum los poob rau lub pas ntawd xwb. Tiam sis lawv ob peb tug txiv neej yawg lawv yeej mus xauj tag hauv qab thu lawm, yeej tsis pom muaj dab tsi li ntag. Ces lawv txawm nyob rau ntawm lub pas dej ntawd zov saib puas tawm los no na. Lawv zov tau li ob hnub ob hmos los yeej tsis pom tawm li ntag. Ces thaum no txawm muaj ib tug yawg koob nyob rau hauv lub zos no, ces lawv thiaj li coj tus yawg koob ntawd tuaj mus fiv lub yeej kom kav tsij tawm hnub thib peb ntawd xwb ntag, es lawv mam muab tuaj yeem muab qaib npua coj los pauj tswv ntuj tswv teb, es kom kav tsij ua kom tus ntxhais lub cev tawm los. Ces hnub thib peb ntawd lawv txawm ploj ploj dej rau hauv lub pas hauv nrhiav, ces ua cas txawm pom tus ntxhais lub cev tawm los ntawm lub pas dej ntawd los ntag no na. Nyob nyob ces ua cas lawv saib mus rau nram ua cas txawm pom tus ntxhais lub cev tawm los, ces lawv mam muab los saib, yog tus ntxhais tiag los twb tuag lawm. Ces lawv thiaj li muab kwv coj los mus tha rau pem tsev no na. Lawv muab kwv coj los mus tha ces thaum no ces lawv mam ntseeg hais tias ntshe yog tus ntxhais ntawd poob dej, es ntshe nws tsis txawj luam dej es ntshe zaj muab lawm. Ces lawv txawm muab coj los mus tha tau li ntshe peb los yog plaub hnub ntawd ntag, ces lawv txawm coj mus faus lawm. Ces cov niam cov txiv lawv thiaj li tuaj hais rau yawg Kub hais tias ua li seb yawg Kub puas tau mus ua dab tsi txhaum rau dab zaj ua li cas zaj ho los muab yawg Kub tus ntxhais li ntawd. Ces lawv thiaj li mam xav tias ntshe yog lawm ntag. Yawg Kub thiaj li mam tham nws txoj kev npau suav hais tias ua ntej thaum uas nws tsis tau mus tua tau tus nab daj uas coj los rau lawv noj ntawd ces yeej tsis npau suav dab tsi. Tiam sis thaum mus tua tau tus nab daj ntawd los rau lawv noj tag li ntawd lawm ces ua ciav yawg Kub txawm npau suav phem phem tag kev, thiab pheej npau suav hais tias muaj ib tug ib co neeg mas pheej los yuav los tom yawg Kub mus hais plaub xwb ntag. Pheej hais tias yawg Kub tua neeg npog nroj ntsuab lawm, ces yuav los tos yawg Kub mus xwb ntag. Ces yawg Kub yeej tsis lees lawv li ntag no na. Ces nyob nyob tom qab no ces nws txawm los ua npau suav hais tias yog yawg Kub tsis kam nrog lawv mus hais plaub los kav liam, tso yawg Kub, lawv thov yawg Kub ib tug nkauj muam dawb xwb, yawg Kub txawm kam rau lawv lawm. Cov niam cov txiv lawv thiaj tias yawg Kub, yog li ko ces yeej yog lawm. Yeej yog lawv yuav los tos koj tiam sis koj tsis kam ces thaum no ntshe lawv los pom koj tus ntxhais zoo nkauj ces ntshe lawv yuav coj koj tus ntxhais mus ua poj niam. Ces ntshe lawv hais li ntawd koj kam lawm ces ntshe lawv thiaj li coj nws mus lawm xwb. Es nej ob niam txiv los txhob quaj quaj thiab. Txoj kev nrhiav noj kwj deg li koj ces yog tso tseg los kav tsij tso tseg, es txhob mus nrhiav noj lawm tsis zoo npoo. Txawm hais li ntawd rau yawg Kub. Ces tom qab no yawg Kub thiaj li mam paub tseeb hais tias qhov uas yawg Kub tus ntxhais ntawd tau poob dej tuag ntawd tsis yog lam tau lam poob, tiam sis yog cov niag zaj ntawd los muab yawg Kub tus ntxhais lawm xwb no na. Ces kuj yog ib txoj dab neeg uas kuj tshwm sim, yog muab hais tias ntev no los kuj tsis tau ntev thiab, nyuam qhuav yog thaum xyoo 1980 tawm ntawd xwb thiab, es nyuam qhuav tsis tau ntev los no xwb. Es kuv muab tham rau saum huab saum cua no rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tau mloog. Yog nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, es nej pheej nyiam nyiam mus nrhiav noj raws tej kwj ha no los, pom tej tug nab loj, pom tej yam tsiaj txawv txawv no los txhob lam tua thiab, tsam pliag tua yuam kev raug zaj ces thaum no ho yuav los muaj kev puas tsuaj nrog rau yus yim neeg thiab. Es nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv saum huab cua. Txoj no ces kuv muab tham luv los xaus li no xwb. Es tag kis neeg kiv npaj tau txoj twg los kuv muab tso rau saum no, vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv tshooj ntawm no thiab. Es kuv thiaj li muaj zog coj tuaj tham rau saum no rau peb sawv daws tau mloog, koom kev lom zem rau saum no laug caij luam nyoog. Qhov twg tham tsis yog, qhov twg tham tsis tseeb tsis meej los nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sau ntaub sau ntawv qhia thiab. Es muaj lus ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.